Pini abangke neli pini thot ta ning aklong pen kethe keding lapen isi abangke kurusar pule pudet ta choklo. Langdam-et pulote kuru kolak lo. Ili Karbi kurphong bong non mek paprang phun. Ilitum keklem nangji kedam nangji kachechini dak. Kethan abang aphansi neli jong dampo. Ahok lo. Ilitum asar J.I. Kathar si non Sixth Schedule arlo along kechoklem kechodam nangji, kedo kethak nangji, kachingki kachethan nangji. Lapen council along kachari kachalok atum keklem kedam nangji akam aphuthak. Iklardak pen itum mane kethan abang. Itum asar J.I. Kathar aphan choro vek nangji. Lapen kero chot kali. Alangliphan ke mo. Arnam arni. Alanglitum ke apor arni kethe kateng pen alangli mo sangte le chonam jui sita. Iliphu Semson Sing Ingti koson ma lason lo alangli ke kemanji. Jasemet non kevangji MP election angbong alangli kachipatedun along ning aklong pen kadokave Karbi solangdo rat ta arvi langle ar-e langle ra alangliphan jongsi itum pahai thekser ma. Karbi Anglong ke aphrang ason kalilo don atum. Non ilitum kaphere meme angthek an pen kachedan abang. Non ilitum kesung meme an angbong pen ekepejokji abang ke anut kaprek ke avelo. J.I. Kathar. Athe ke akaprek kaprek ke aparty pen kehai atum haidetlo te me kemesen. Alanglitum ta ipi ke ipilo, ipi jir ke pejirlo. To bonsita abe ke ibang alongsi dokok tiktik apot. Non la Team Karbi Anglong atum ta jo keche as abhot ingthan nangji pu alanglitum ingthan nangji helo. Lapen Sixth Schedule kai pempli det aphi an abang ke mo aphi ke netum aphan thangta aman avedet pu pojok. Assam pen kacherap nai dokok apot, regional kalitangdetlo apot, la alanglitum klem thekthedetlo lapen klem haihedetlo. Athe akut akam dothukoklo. La amatsi la non council kedo prong, la non MP, MLA atum keklem haihedet ke alanglitum keklemji kaninghang tema. To bonsita regional ajakong kalidet amatsi alangtum keklem haihedetlo. Akut dokok, akam dokoklo. Angdeng anghoi dokok amat alanglitum keklem haihedetlo. Lahai aphuthak keklem haipo abang ke komatlo ma? Non ilitum la asar J.I. Kathar aphan pahaidet le pute regional pute latum ke ilitum ke methang ajakong pu mati di, emethang abodi chan longpo, emethang alam, emethang aning kehang ateng piloma pechun longpo. La apotsi alangliphan jongsi pihaidetlo pulo tangte la ilitum longle phelang patta chaka anta emena pensi itum chelongpo. Lapen anparta la ilitum a Sixth Schedule ke nangpa-impliedetpo latum ke. Lapen ilitum ahavar, ilitum tribal ahavar ke tribal atum ansi cherai tanpo, cherai longreppo. Sakori bakori punot, hem rit longle phelang kadokave ta ilitum angbong ta itum tribal akhei atumsi dolong chotpo. Pen ilitum chelong-etpo. Sita aron atang angbong, let non dohorom pini angbong anta lamki lamkhong kavepinji ke ilitum labangso Sixth Schedule alongsi dolo. Labangso kepechunpiji ke regional pana kali le pute, regional ajakong kali le pu tangte lake upai avelo. Congress pen le nanghai sita la non ason thakthakpo. Kepechunji atum ke kehai atum ke keklemji kaninghang Karbi Karbi apinak ke halatum ta tribal aso pinak ke to bonsita alangtum aphan kekham khe abang dokok, alangtum aphan kot the abang dokok apot klem haihedetpo. Keklem hai abang ke komatlo regional pen kehaidun abang. La ilitum kepahai nangji kenangsot ke J.I. Kathar aphan. Regional pen kehai abang puvoiphit ta aphrang asonthak ilitum asar Jonto Rongpi kehai asonthaksi lapu laben pulote alangli ta keklemji aninghang ta kethekthedet kedokok apotsi pechun thekthedetlo. Non kethek ne thekthe ne pu alangli amatsi chethan daklo lapen alangli kethan kaningje anghu kangku pen ta ilitum chini. Kethek sara mun kere sara minit lapen Arnam arni alangli along chedondun lapen Arnam arni alangliphan apun achak pi puke ilitum chini. Lapusi korte lapen ingjir atum, non ephoi non kevangji elo la MP election ke itum a-regional candidate Sar J I Kathar aphan kepahai nangji ke aron doveklo, Karbi atum arpulo, tribal arat atum arpulo. Labangso arpu pu kepudam adim abangke nang ilitum asomar asomar atum, ilitum alongle atum alophelang, ilitum aphan bang japek nangkepi, jahoi nangkepi, lahai ajapek, jahoi itum ke saidakji abangke J I Kathar. Alangli saidakpo. Lapen alangli amena ajakong pen pinak, lapen alangli aron alongsi kedo pinak apot, aron along pen henlo pirthe ke kechun un. Ahok, itum non tribal arat, itum Sixth Schedule along kedo tribal la kadokave, itum Karbi Karbak la kadokave anta ilitum kaphere damre nangji apor kali, lapen phere dam nangji ason thangta ave. Itum kaphere dam nangji ke lo aron abang phere peme nangji. Lalo. Lake lapen ilitum la jongsi phere dam thekthedet le pute kaphere pangtar damjuipo. Non lom aphrang la lom monit atum lapusonsi matha mati di. Case kachipi, case nangpidetji pute kaphere ok klem hur. Seta la itum Sar J I Kathar thanlo, lo aron an than, alangli paklar ni amat kaphere dam abangke ilitum ke police theklok ma kekap pu akai abang kavedetlo non abangke. Aphrang ahut ke ahok, police theklok ta kekap, kekap, lahelo. Ta non ke itum ke police theklok aling le kekap nangji kali. Emethang adai ave, areng ave le pute kachesong ajakong do pu chechini amatsi non ke lake halatum ta nangtum keklem nangji aron lapuson le klemnon pusi ilitum ta alanglitum aphan ta pudun un lapen thandun un. Aron re pen an ke itum chesong haidetlo non ta. Lapusi jasemet ahok alam abangke itum labangso tribal ahavar along kedo nangji, tribal akhei, tribal aso atum keklem kedam nangji non kenangsot ke itum regional aphan pahai nangpo. Lapen itum kaphere nangji ke ahok do. Ingdeng hini kephere nangji. Ingdeng hini kephere nangji adim abangke latum lo mane aron along itum dovek nangji. Aron pen kekaplo pute aron re ke keheno akam pen nak ente. La phere nangkokji. Ako lason thaksi itum pirthe monit monor hamrat mareng api la kadokave anta itum aphan kepajui phun, ijite kepavang phun abang aphan phere nangji, Arnam aphan. Itum non amat ahokpet pirthe kedo jong domi-et pute kaphere nangji ke itum ke dak pirthe angbong ke lo aron abang itum kroi peme nangji, lo aphan aman apeng bi peme nangji, laso aron nangkekhang ateng ilitum chekhang thip nangji, lapen ilitum aphan nangkethu ateng, ilitum monit aphan chephere re la, hala lo aron itum aphan ikethu atengsi itum dam phun nangji. Lapen itum aphan Arnam ikipu ateng, ilitum ke laso aron do nangji. Lahenlo korte lapen ingjir atum non kevangji MP election ke ajat pule pusita ilitum arpulo, J I Kathar aphan kepahai nangji ke. Karbi kurpho mate la tribal arat ilitum kepahai nangji, arpu do J I Kathar aphan pahaivek nangji, alang jongsi nanghailo tangte labangso akam klemvekji, pechunvekji. Si la kadokave ilitum ke la longri longpat khei ajoine pensi neli ta la-an ide kechar sulem chot. Lapusi labangso ilitum regional asal candidate J I Kathar sir aphan kepahaiji aphansi la kadokave aphan ta choningrilo, lasi pini thot ta neli lamthe la-ansi ingtonponkoklo.